anak badai tondo dilamunai anak badai badai lama lamun ladun sana dinandala badai lama lamun ladun sana dinanda alam sarolaka mano kini laka manggapai tuang badan tolong mana dusana osakali koi silayo tanya lama mutie silayo tanya pane o mama lapasang mambungoi tolong lakukan suatu lakang ada kemudian di labang alih lagu jadi di lasi gua lajangan
Tumbuh batang marapalam kelokkan kau juang tali, sungguh tali pangarang lamba. De ari dun sana lebaran sua malam dan keloan kau juang nyanyi, sungguh nyanyi pamulai kabai. Kacie tumbuh di rambak, kota rapi tolong rundukkan, kok rapi diberuji jangan, babelo jalan ke banda, pitulo di dalam kota. Kami nangko kamangarang kabak, kok sasik tolong tunjukkan, kok bana dipuji jangan, padoso kita padoala, tak basalo jonan tuoi. Banda orang kami bandaan, tumbuh bamban di sawali. Carito kawan den dendangkan, obadan jomato ndak mali. Manurunlah sayo kalamba, manape talu sarembangan, minta ampun kami bakaba, orang tak nyato dan dendangkan. Oh cuma nala biebana dari mokan, kok jadi bamban kamaramba, rami balaynya disalido, kabalay anak bunga pasang. Nala bie kadun sana amadan yokan, kok jadi kami mangarang Ka'bah, ikut tasabui dinamo dun sana siko sabasumai. Ditapi larawang talang lain pangalan pata panyuluat tangkai bunga. Oh lain tukang lain buatan, potong rumahnya itu tamilang di batang lansek tasisi di ruang lantai. Dan bilang sado nan dape nan tinggal pilih di nan pandai. Kapa gulito dari tanga, si potong di ate batu, kabacurito nan dendanga, kok bohong guru dan tak tahu. Kapa gulito dari hulu, panjangnya ampe puluh dapo, layan Sultan Amirullah, anak tuanku sia banda. Kabacurito randa olu, antalupo karano gawa, ikut tasabui inan salah, samo diasa kana banai. Bidu japun pandayong japun, kini tagonang dilawikan, odun sana bari lampun tata sabui. Lajonan bukan
bagi orang babi duit tarui kamu aro. Seria bicarito masuk tajadinyo di daerah Indopuro. Tajadinyo di daerah Indopuro adalah apa Amiruddin duo joete sinursia. Ko apa Amiruddin jiko denetong apa kini bukan tasab kaba orang baga bukan tasabui orang banse tak bilang kayo di nagari. Apa makna tuma kekayaan apa Amiruddin iti mamuti di talau Jawi menyira di padangnya kabau maitam di kubangan baitu wana apa Amiruddin. Kok sawanyo janjang bajanjang kok ladang tumpak batumpak kok tumpak di apa Amiruddin iko dan bilang kini nyokini dan bilang apa masuk itu sado lai sado de inyo sado indak sado de orang olata dia te paling tinggi. Kadang bilang pulau ete Nursia lalamu inyo jo apa Amiruddin adola inyo barana inyo dua orang laki-laki anak gadang nakete anak perempuan. Siapa namo anak gadang banamu si Buyung Erman. Tumpak di Erman masuk itu sedang pangapan Buyung Erman sedangkan inyo di SMP sekolah inyo di SMP sedangkan dia adik kandung inyo banamu siupi Erma cu itu mana le masuk itu tidak guna do di patah kacang dan ambil sajo nambah bungo tidak guna cerita di papanjang dan ambil sado paguno. Dibilang si Buyung Erman ba itu bana masuk itu kaninyo ado ba mama kandung siapa namo mamanyo banamu Datuk Bandaro. Bagala Datuk Bandaro tumpak di mama kandung inyo salarui salamu iko lalamu pai marantau salamu inyo matuma kamarantau menang kampung indah tajak lai ba itu mama kandung inyo. Itu bana masuk itu antala mama ado ju antala inyo barasaki antala tiado mama kandung sir manindak do dapet kabar itu bana sakutiko. Tinggalan mama kandung inyo sedang merantau di Jakarta ba itu mana masuk itu dibilang si Buyung Erman tumpak di Buyung lah si Erman kini itu mana ada bilangkan sadang sekolah inyo di SMP di manu inyo sekolah sadang sekolah di SMP Balai Lasa ba itu mana lah Buyung Erman Balai Lasa ka Indopuro.
Iyo gak jauh tuma tampe basikola, tapi kambaa mengatokan di sinan lo ado tampe baraja, ba itu bana di boyong Herman. Abi hari babilang hari, abi pakan babilang bulan, abi bulan ganti yo tahun, nala setahun 2 tahun. La cukui tahun nang ketiga, la 3 tahun Herman basikola, tentulah tamat badaninyo. Satu tamat inyo di SMP, satu lah dape ijazah tando tamatanyo, gadang hati ndak tabado. Maalun si boyong Herman, utak namu pikiran lanjut cie diajak 2 dape 2 diajak dape ba itu mana di si Herman. Ndak tanggung doma rancak nilai, ndak tabado nilai masuk itu juara inyo di sekolah, tumpak di badan boyong Herman, hari bertambah tinggi yo. La sudah inyo manarimo tuma ijazahnya, tentunya ambil oto kaba balik ke pulang ke rumah mandekan doang. Di jalan indah do kita etong latibo inyo di rumahnya, kain caru panjang 9 lapuk tarampai di barando. Oh dari jauh lambe di jalan, jauh basarang hampir jauh. Tando hampir inyo di jalan, lah nampak cando rumah mandi, satu latibo di rumah mandi kandung. Turun lainnya dari oto, satulah turun badan inyo, lah tampak di mandi kandung inyo, sedangkan mandi kandung Herman sedang menyapu di halaman, satu tampak anak lah pulang, gadang hati ndak tabado lah galak mandi. Nak kandung si boyong Herman kini ba itulah ni nak kandung. Taruilah naik ke kamar mandi, bawa lah mandi badan nak kandung. De hari bertambah nak tinggi juo, hari bertambah sanjo juo, de awak kababuko le nak kandung. De hari bulan puasa masuk itu boleh kita buka bersama lah nak kandung. Dek si boyong Herman patu ka mande, ndak nyo jawe lai do kato mande. Nyo tarui maka kamar mandi, nyo ambil anduk secukui, nyo ambil sabun kasado, nyo ambil sabun jo odol, nyo letarui nyo ke kamar mandi. Sudah mandi Herman masuk itu, sudah memakai badan inyo, tentu keluar dari kamar mandi, satu keluar dari kamar mandi, bertanya sekali anak kandung. Onde mandi dan akan bana di mana adik jo ayah bocu itu, tanya dari Herman.
Sinan menjawab mande kandung de nak kandung buyung Herman nyo tadi lain nak sadang di belakang cubola cali de nak kandung boleh kita buka bersama. Idanganlah sudah nak tersadio di mande cuy tu bana kata mande dek buyung Herman masuk itu balari taruhnya ke belakang. Satu tanpa adik kandung 100 ayah kandung inyo lagadang hati ayah memandang anak nala pulang. Dari tadi le nak wang pulang itulah tanyo dia ayahnya. Iyo ya malah sudah lo ambo mandi cuy itu kata buyung Herman. Marilah naik lah ya kita ke rumah boleh kita buka bersama bekot lambe lo badan awak. De ayah patu ke anak turut baturut de wakatu nalati bopulo lah naik Herman nate rumah duduk lainnya di kursi. Sedangkan untung ke dia nalala sudah makan jo minum sudah sumbayang badan inyo. Lah sudah sumbayang badan Herman 100 ayah jo mandenyo 100 adik kandung inyo baru bertanyo ayah kandung. Apa nantanyo ke ayah inyo santu bertanyo lape arak baru dia jale sudah makan. Ba itu adat na biasa barulah datang tanyo dari ayah onde nak kandung buyung Herman. Ala tamat na waang masikola la sudah batarimo na ijazah waang itulah tanyo dari ayah. Menjawab di sinan buyung Herman onde ayah dangakan bana barakat doa ayah jomande 100 adik kandung ambo. Ambo lah tamat ya di SMP maiko tando tamatan ambo nyo sarakan tamatannya bagi ayah ijazah sudah nyo barikan. Satu mencali nilai anak gadang hati ayah nak tabado baru bertanyo badan ayah nak kandung dangakan bana. Kemana le nak rencana waang sudah iko itulah tanyo dia ayahnya. Mandanga kato nan cuy itu baru menjawab buyung Herman onde ayah dangakan bana. Ambo kan anak kandung ayah tumpak di badan diri ambo tumpak di ambo kini kabakan bagi ayah. Ambo lah jale anak kandung ayah tentu perintah ayah nak ambo turui kamano ayah kamanyuruh jale kesinan ambo pai. Kalau yo ba itu di nak kandung kini ba itulah nak kandung kalau yo manurui kata ayah pai malamar lana ke SMA. Lah tamat ba isu na di SMA kok dapet tarui ba kuliah dan untung dapet nak karajo kana nelo untung menjadi orang pulo lah nak kandung Lasana ngati si Herman sajuk di dalam kiro-kiro. Hari bertambah malam ju. Hari semalam itu de hari waktu lah masuk pulau orang kapai batarawe. Kapai itu mak ke rumah saji. Baru permisi ayah kandung ayah kapai nak kamu saji. Tumpak di badan ayah inyo letarui ke kamar mandi. Latibo inyo di kamar mandi rencana kamambi udu. Tumpak di badan ayah Herman malang nak dapet kaditula. Muju nak dapet kadiraya malang di sinan ayah
mentajatu ayah sakuti iko tuanai tajatu ayar mantapaki ayar kamar mandi mai bawa ya kanak kandung onder mana nak kandung tolonglah ya di nak kandung satu mai bawa ya ka anak balari eman manurui ayah dicali ayah sakutiko yola malang tumaya kandung lepanu ayo darah badan inyo besimba darah ya dipandang komalang kaba ale badan kita onde nak kandung buyong erman dangakan bana di nak kandung indah tabador nak badola indah tatalo dia ya dona eko salarui nak salamo eko nak mencubo ayah nak kini lalama mana anggoto kasadonyo ndak tabador le nak kandung minta la tolong le nak kandung mandanga kato nama itu la balari man pai keluar minta tolong karang banyak indah dolamo sakutiko ayah manangi nangi ju mencali mandi jo adiknyo cali indah marono lai cali wajah badan ayah laga ilang rono dipandangi baitu mana sakutiko latibo orang banyak ke rumahnya orang maka membawa kamu rumah sakit posinan bakato ayah ke anak kandung inyo onde nak kandung dangakan bana oh salah boleh nak dibawa ke rumah sakit indak mungkin kodolai nak kandung indak mungkin kadibao oh indak kabatabador le nak kandung indak mungkin dona adolai tapi samantang naik pun baitu dangakan lapasan nak mana yakini dangakan pasan elo baitu mana tumari nak kandung tumpak di badan yakini mungkin indak dona kala mulai ko nyampang pendek na ilmu ayah pandai-pandai lai duit nak samo gadang lawan bayo ona ketek kadi kasih na tuo kadi pamoli dangakan mana di nak kandung bapandai duit na dalam kampung